Sunday School kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ashamwui ngazinwui service va special sālāka, lessons and carols ishina ngarānhaida lei, chieina rākamiserlu, ithum sokhami ngasālāksa. Phungyo Women Society awon tangna ishi William Pettigrew Memorial Hall vang chikatngai haira, aton tangla haophokmi yormi, ajala service wui thili yormira. Kakatom eina kakhuimiserlu kaji hi pongngai. Christmas wui program va yaomihaira, kala chili kazangda zangda leiakha, latluida hithāda phaningngasakngai. Christmas tarik 27 thanghon hi Christmas wui laa ngahān KL number 522 chi ngahānra. Chieina tang kachivana ishila sharuk khuilākra kaji chi phaningmida zangmisersa kaji hi church shong eina katongali tang kachivali ngakaokhangaina. Church shong eina hi makachishat masāpaithuda yaruili hi theingasakngai. Rimeikapta church li kathara shakzat khuiki kaji leiakha, katonga kashiwui vang kaji maningmana kha, khani kathumna hithāda latlui latluida sā kaji leihaokida, kathara shakzat khuiki kajibing chili theingasakkhangai pānava, decoration hi ngashun kasāngrangda kharā sāmilu. Niyāting pung 10, pung 12 vāshungda hithāda sāmikahai hi church wui vangla kasak kachungkha leihaowa. Chieina khuimeikapta pung 6 kathā hili kupmikhavai vang, ngazinwui, or ngayāwui pung 6 kathā hili kupmikhavai vang church na saklāk eina request sāngai. Kala ishi church li Board of Deacon na ngazeklaga tākahai athishurda presentation kathā hi church alungli or church premises hili masāmisa kaji hi saklāk eina yaruili pokhangaina. Nathumna kachon ngavai mikhangai, khikha mikhangai chipa chipa shimli ichichāwui reception atam chili khung sāmilu, kha church compound pa hiliva chi makasāmilu kaji hi pokhangaina. Ngathor ranu, ngathor service ranu, kala ngazin ranu, ngathor thak seihā rākasā ranu, fa shurlālaga, fa shurkharā hina maram thāda seihā kasāli shaikakut kachungkha leihaokida, latlui latluida chishat mishon kahaina, kathārala, arui eina kala hithāda rālaga disturb sāda khalei leichingda leihaokida, mapubingli pokhangai pāna, kashak mashurlākhavai vang mangathānrāmilu kaji hi saklāk eina poluishitli. Achon tang chishat khamili, ishiwui kachishatli Yonawui chivang pheomilu. Winter Music Camp hi tarik 19 to tarik 21 sāki kajili registration lupā 500 kahāng chi, kachangkhatta teenage camp wui vang pāna. Ishiwui winter camp hili classes 5 and above bingli sāmiki kaji hi pheisā makhuimara. Free eina sāmiki kajina. Chieina ichichāwui notebook, ichichāwui pen, ichichāwui Bible kasingrāmingasaklu avā avābing, naongarābingli music tamkhuikhavai, khalei eina church li rātamkhuingasakmilu, atamna pung 10 eina haophokki kajina. Kala ishiwui teenage camp pa hiva zingkum January tarik 6 eina haophoklaga tarik 10 eina tangda sāra, kha teenage camp pa hiwui registration pa hina lupā 500na miphuli. Latluida hāngmikahai Winter Music Camp aja rārada khalei tarik 19 eina haophoklaga tarik 21 eina tangda hi khalei eina church na sāmiki kajina, kala haokaphok atamna pung 10 eina haophokra, kala naongarā rāzangki kajibingna ichichāwui pen, notebook kakhuirāmilu kaji hi pokhangaina. Teenage camp, teenage naongarābing vang camp sāki kaji hi kum kachidawui camp na, zingkum January tarik 6 eina haophoklaga tarik 10 eina tangda sāra, kala hiwui registration miphuli lupā 500 khuira. Patkai Christian Academy Changraphung china brochure hithāda chiphonchangmi lei, hi arama service wui thili ishi usher bingna yaomira, ningkasangbingna naongarābing vang khuimikhangai leiakha khuimipaira. Ningshilāka. Mathang ngathorwui khokhum shimli rāngkahai nathum saikorali Phungyo Baptist Church wui eina ringphā salām mida lei. Kala service hili kharam zatda, zatung zatvā sāda, aja service hili rāngumda khalei nathumlila, church wui shong eina nathumli welcome sāda lei. Ajawui thanmi wungreingam kashung ina nganingda lei. Kala haophok laali 559 hi sāra. Kala haophok seihāli Kuirumla Themi Samra, ithum saikorana phayā kashen nganingda Khokharum-li 559 choirna thanmida ithum sangpai sāsa. Zipkahai nawui naongarā ithum saikorali, Khristawui zipkahai nawui naongarā ithum saikorali, Khristawui mingli masot khami eina ngasoda rāngakaoluishita. Arui ngathor ithum nganākhuiki kaji ithumbinglila, Varewui leikashi china tamchitheimilaga, Vare ithum mipur kachivali nawui lukhamashan nawui leikashi chi shānkhui ngasakmilu. Arui ngathor Vare, yao kahomawui tungli nawui leikashi china mayonmihaoda, Vare ngarān kharikri khaira, nawui tui shākhi sākhavai. Arui ngathor Vare nawui leikashiya yao kahomawui tungli Vare nana somilu, kala Vare nana pangshap sangmilu. Matuishokkida leida khalei Vare nawui kharinga tui tharzā eina matuishap khavai, Vare nawui manglā ngarā sāri paithingli kashak sāmilu. Kala Vare nganākhuiki kaji yaonaobing saikoralila, Vare manglāwui khanā phonkhuilaga, Vare nana leishina kahaina tammida khalei, kala nawui kharinga tui chi ithum mipur avavana tamkhui shikhuilaga, Vare khamashung khangarong alungli pheikar akhamangna karkakhui zimiksho atam pung sāngasakmilu. Vare rākazip kahai ithum saikorali khamasai eina hankashok mang sāla, Vare manglāwui athā ngalei katuma pamli yaokasang thāda, Vare ithumli athei mathei ngasakmilu. Program li sharuk khuikida leida khalei saikoralila, Vare nawui leikashi china mayonmida, tacham taram eina makup sangrang khaina tangda, Varivara nana yurmilu, kala saikora hi nawui pāngli horkasangna, Jishuwui ming china mashimānda tekhamatei sāranu. Amen. Ningshire, haophok seihā sāmikahai chiwui vang. Ara pastor va atam leira, chi kupngashida, ichiwui Bible pāmina atam khuimiranu. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Ningshina hithāda shirting eina rākahai iramnao saikora, Varivarawui sokhami tāromiranu. Kala YouTube live stream eina yangda khalei iramnaobing saikoralila Hallelujah hāngluishithaowa nathumli. Varena somiranu, ningshinai. Nathumna ishiwui service khokharumli ngarumkhamiwui vang. Achiva ringkaphā zimiksho akha ko. Chi ithumwui naongarā, aman saklāk kahai adan naongarābing vang seihā sākhami. Chieina ishi naongarābing chi sutila khuingaida chi kasuitāpai kha, kakāmi serlu cho, thānkāphokro. Chieina ishi deaconbing cho, stage kakāmi, pāngkhangda seihā sāmi cho. Yang, ishi naongarā vang. Chieina ishi thāda azingli leida khalei pastor, ordain sākahai nganingkha pāngkhangda somilākda cho. Ningkha phok, phokpai le. Ishina pamkhuihaora da. Ningki malakli malaihaoki da. Cho kāmiro. Ina hānghāng jihaora, achira thāda remind sāchingmara. Ithum hi malakli naongarābing hili, naoshinaobing hili ningrāknai. Thāda uiwui eina zatkhala mayangthei. Chang. Sipai sipai mikahai lei ko. Jishuwui sākhangathabing thāda chang. Kha sei, church hi kāla naoshinao ngarikhala, ya, hili naoshinao Jishuna leishi naoshinao leidalei ko, ithumli theikhangasakno. Chieina thāda naoshinaobing vang thāda pāngi darkar mamachitrai sei. Thāda leishilāk eina pamkhuisei. Arui avā avābingla thāda tharinlākda chang. Ashangli thanzat kha naoshinao khangni kahai kha naongarā. Ini break khani nao phang nao kahaida. Naoshinao mayangthei yang, leiyo. Azat mikahai yangmikahai chapchang. Vaishina jida nimra. Thāda maningri mai naoshinaoli leishilāk eina sāsei kaji, Jishu naoshinao leishinayo. Chang. Chieina ithum sipai, sipai majimei cho, ishi kāmilu. Jishuna leikashi naongarā kāla da aman kasaka naongarā. Ina hānghāng jire, hi akhama ithumwui deacon, ya, pastor, evangelist, missionary, ojā, zatphoklu nishi, ai nishi ojā leidalei, ojā phangna. Ipa ojāli mathungkhan sāda sāda ya. Kālu da. Aja atam sāngla khuirāki kajina hi. Aja hi zingkum hiwui khanaowa naoshinaobing vang seihā sāmiki kajina. Chieina atamla khuihaosei da. Atam aja kazangla zanghao chang. Nathumli songaina hi. Khokharumli kākhami vang chang. Nathumli somihao ji ko. Nathum hi akhama pastor, ojā, SDO, DC, chang. Kachāngli kāki kaji astronaut, pilot, nimra engineer, the chief minister la zangpai hili, cabinet minister, van theili India wui president zangsāhaodai, Naga yurwui president zangsāpai, nimra. Ringphāna maraida, da shirting eina ishi church hi hiyākha leida khalei. Aja hi teenage pāshi zangdalei na. Teenage group la zangna. Yang thākha ngarumngai, athum kayākha kāri do. Shākhaorang ne. Kajiva ajava chocolate mithai yao jine. Christmas mithai ne ji. Khararnaobing samphang sālu ko chieina, ara meishi usherbingna yaolu ko. Chieina, thāda avalu tukhuimilo, laga ungmilo. Makhuimimara kaji masāpai. Diabetes kazā haora, naongarāli mishai haora thāda naoshinaobingli. Diabetes kazābingla. Kachiwui shailala diabetes makāmara ko. Somikahaina. Songailai. Alaga aja chi ashi laa sāra chi. Naolaba khantingna ja, leiyarin, achung. Thāda ishi Phungyo naoshinaobing vang chigat kahai, naolaba ngarā ko. Chakoi tamchithei, laa tamchithei, Bible verse tamchithei, seihā kasā tamchithei. Bible tui tamchithei jang. Ningshina ko nathum mi ojābing. Nashi laa sāphura, duty seihā sānao cho. Nathumli sokhami, khami chi ina hāngnao ya, nashi ready la, nashi atam khuira cho. Ningshina chi, laa khamathā ya, khamathā mamni, Jishuwui vang ya. One, two, three, go. Bible akha pāphari ji. Pāng phepharā ji. Ready? One, two, three. Ya, ara nathumwui vang. Yang, seihā sāmilu kho ithum. Yang, ong iti. Ithum saikora kha ishi deacon bing chieina, azingli leida khalei. Ordain sākahai pastor bing, na khanganing kala kala da pāng khangda seihā sāmi. Naongarābing hi vang Varivarali ningkashi masotmisei. Kala athum hi, phasā manglā kangsingli eina okpailāk eina, darkar da kathema, naongarā avāvang sākhavai, Jishuli leikashi, Jishuli leishihaoda, avāvawui, ojābingwui, khararnaobingwui, hāngkhanganā avā sākhavai, ithum seihā sāmisei. Varivarana retsangmi kahai mirin chi, chiwui lungli okthuilaga, pāngthem, Varivarawui pāngthem avāvang sākhavai chang, ithum seihā sāmira. Ojābingwui vang seihā sāmisei. Sunday school ojābingwui vang ningkashi eina soda seihā sāmisei. Varivarawui sokhami, kathem thangkhamei ngarumsangmikhavai. Sāngai reoreo athumna sāda khalei chi sākhavai. Athum vang seihā sāmira. Avāvabing vang seihā sāmisei. Naongarābingli sālāk eina, Varivarali ningkashi masot khami eina, naongarābingwui aman kasak, Jishuna kayākha leishi, aman sakda khui kaji chi theilaga, nganao phākhavai, avāvabing vangna seihā sāmisei. Cho, apong kathum chiwui vang ithum nganingkha seihā sāmisei. Kala chi ina kupsangmihaora. Katei manganingmilu, kha thāda pastor bing, ordain sākahaibing ya, pāng khangda seihā sākhui tumara. Seihā sā. Kasā Akhavā Varivara, Prohona shishihai, aja zimiksho, 2025 wui naowa Sunday, December Sunday, Proho, naowa sāda, vang seihā sāmikhavai atam chili vang, ningshina ko hi kāngai naongarā, hi kāngai church naongarā, Proho Sunday school li alongside naongarā ni kāngai vang, Proho, ningshi ko shina chaka, athumli leishi, chaka, kasak, kasak, Reikhamataiya, sokhami Varivara, nana ishi church li aman saklāk kahaiya naongarā, shirdi ngaina, Proho, nana somida, mida athum, Proho, aja rāshungda, nana nganaokhami, yangkhami chiwui vang ningshiya. Aja hili rākā kahaiya church wui khararnaobing ithum, avā avā, church wui kathānabing, achon ngarā, amei ngarā zangda, ithum saikorana nali ningkashi masot khami eina, apong kathumwui vang seihā sāi ko, naongarābing hiwui vang nali masotmihaira, nawui sokhami pomihaira. Chieina ngasoda, athumli chishutmida khaleiya, tamchitheida khalei ojābingwui vangna ningkashi masot khami eina ngasoda, sokhami pomihaira. Athumli pharākakhuiya avā avā, nganaomida khalei avā avāwui vangna Varivara nali ningkashi masot khami eina ngasoda, nawui sokhami tāshungmikhavai, naongarābingli aman saklāk eina khuilaga, Proho Jishu Khristali yangkāda, Khristawui mai yangda, avā avā zangda, ithum saikora, church members, shimkhur ithum saikora, naongarābing hili saklāk eina nganaokākhavai, katomshapkhavai, Proho nali ngakaoda seihā sāhaira, nawui sokhami tāshungmilu. Khristawui ming singda ngakao kahai, nana makahatlākla shāmida khuisangmira, ngahānkāmira, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, ningshina ko. Ningshina ko. Aruila ishi apong khani kathum vang seihā sāra kha, shokmamānda leiga na, i theingasakngai ishi Associate Pastor wui pam chi majoida lei tao. Aja Lanai Baptist Fellowship Church li vāmatuikahaina. Chieina ithum saikora vang seihā sāmisa. Ningshinaira ko, ojābing, naongarābing, ningshinaira. Zatrā kahai hapta hili, wui alung hili, ishi church wui members okathui eina kānthui kahai khalei china, khanangda sifida khalei shimkhurbingwui vang seihā sāmisa. Aja naomeithuida kānkathui aya zimiksho yungrei kashung hi preiva nao khani, naomayara, naongalāva, naothailaga kashuirak eina kānthui kahaina, shimkhurwui vang seihā sāmisa. Kala chiwui mamangli ishiwui Kishan Wungleng, Nganotha kahai preiva naongarāwui vangna seihā sāmisa. Achon Khorei Philuikham, nganotha kahai gahara naongarā arāzābingwui vang, kala Zingthar Shaizawui shimkhurwui vangna seihā sāmisa. Kashuraka eina kānthui kahaina. Zingthar Shaizawui Memorial Service Hunphun Baptist Church na ngayarda khuimi. Ishina kachifa chi sākhami chi ishi cemetery li sāmiya kha Gorkha Baptist, Phungyo Gorkha Baptist Church Hunphun chang, Meizailungwui pastor mataisangna sāmihaowa. Ishi ila masāpaithu program leihaoda, ishi associate pastor la program eina ayarli zatchaoda, chithāda sākahaina jo. Da chithāda sāmida leiakha, ningkashi khami eina ngasoda, seihā rāsāmisa shimkhurbingwui vang chang. Chieina ngasoda, khanang kazāda khalei, kazāda khalei. Hili rākakābing, phasāli kakhanang kakazā leilaga rākazang leida, seihā sāmira, marākāramda khalei shimkhur, athei asā, khanang kazāda khaleibingwui vangla ithum seihā sāmisa. Kala achonthang cham shokkahai shimkhur kathum mei chuida chang. Shimkhur kathum sāzikahaina, chiwui vangla seihā sāmisa. Shimkhur akhava, Ningon Shimrah eina Yarin Kashung, chi shimkhurnava ningkashi rāmida kho. Kachiwui vang khala jiakha kalāshipailāk kajina, manglā shimānpailāk kahaiya. Chang, shim mei kachuina, kaji Varivarana kanmiya da ningkashi einala azak chitheida lei kho, sailamlāk eina shimkhur khanina. Da ithum seihā sāsa, ili khangarummilu jo, seihā sāsa. Mikumo ithumwui mirin singkhamiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, Proho, nali arui atam pung hitharan, ishi church members wui lungli shimkhur khanang kazāda khalei, kala kathi kasār ngaphangda khalei members bingwui vang Varivara nali ngakaoda ithum khok kayāng kasāda seihā sāda lei kho. He Varivara, thuikahai haptali nana hokhui kahai shimkhur, Kisan Wungleng, nanothā kahaiya shimkhur, kala John Khoreiphi, nanothā kahaiya shimkhur, Zingtharna, Shaizana nothā kahai shimkhur, kala aja khanao sāda aya zimiksho Yungrei Kashung, nanothā kahai preiva naongarā shimkhurwui vang ithum seihā sāi. Kānthui kahaiya nana hokhui kahaiya nawui naomayara ngarā, naongalāva, Proho athumwui vangna nali ningshi. Kashinakha okathui hili awon thāda rākahon, leichui thāda rākhangapān atamli Proho nana pangshap mida, somida, nawui naongarā avava sāda kaphā khayā athumna sāmi kahai, khamathā shākhi haimi kahai saikora chiwui vang ningshi. Proho, ithumwui vang sokhami ngasāranu, khamathā shākhi chi ithum saikora shimkhur zangda yunshap khavai. Kha athumna nothā kahaiya shimkhurbing malung ringda chara tāda khalei, chotda khalei atam hili Proho, nana somida athumwui chara mitmilu. Kala nana kakhanang kachot atam hili Proho Jishu Khrista nana ngarummida lei kaji theida ninglum turhairanu. Shimkhurna ithum saikora phaning kakhui atamna ngasāngasakmilu. Ithumwui mirin hi kashinakha rāokathuina. Chieina Vareshi akha sāda Khristali yangkāda kharing mirin hi matailāka kaji ithumli mamalaingasakmilu. Khristali ngavaplāk eina okthuida ithumli nana mikahai atam hi singtheilāk eina singlaga thangthang Proho nawui vang kharinga nawui naomayara naongalāva, avava ngasākha ithumli ngachonmilu, kasomilu. Chieina ngasoda Varivara, church members khanang kazāda khalei, hospital li ngahāda khalei, shimli ngahāda khalei, kala hilila rākāda khalei, ning kazāt lapai, phasāwui kazāt lapai, Proho nana kathei kho. Chotda ngahuida khalei saikorali Proho Jishu Khristana sāzamida kachot chila vāngasakmilu, kakazā chila raingasakmilu. Kachiwui vang khala jiakha, khanongwui khanong chi Jishuna lāka. Chieina nawui sāshap pangshap chitheida ithum saikorana Proho nali ngakaoda raimi khavai, kachot kachāng chi phungshap khavai, khāngshap khavai, Proho nali ngakaoda seihā kasāna. Nana raimida, Proho nawui ming tekmatei khavai ngasāranu, kala ithum saikora nali ngavapmeida okthui khavai apongla ngasāngasakmilu. Chieina ngasoda Varivara, thuikahai haptali Proho, shim chuidada shimkhur kathum chotda lei kho, chuikhupta haoda, kathāda haophokshi, mirinda ngareikhok eina leida khalei atam hili na leiya kaji mamalaingasakmilu. Shimkhurwui kachotli Proho ngarumra da nana kakahao nana sāngasakngai chi ngarummida khaleiya, khāngkhui ngachida khaleiya, tangnao, khongnainao, church members, shimkhur athei asā, Proho, miphu kachivawui tunglila Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Thaklāk eina athumwui mirin semkaluishitshap khavai khangachonmilu. Shimkhur khanina, ningon shimrā eina, yarmi kashungwui shimkhurna chiyākha kachot ngaphanghaisālala, ishi khipālikha lila masāzangngasakmana kaji shānkhuida, Proho nali ningshida, kankhamiwui vang, ngākkhamiwui vang, Proho nali ningkashiwui azak sāda sinā lupā eina chigatda lei. Sailamlāk eina Varivara mataimeikhar da Proho nawui sokhami chi anishi shimkhur tungli tārormilu kaji ithumwui seihā kasāna. Ningshiya Proho. Chieina ngasoda Varivara, ithumli mamalaingasakmilākalu ithumwui mirin hiva. Arama, akhama, khi shoknikhala kaji matheimana. Chieina ithum ringda leilakha, Proho nawui sokhami shānkhui katheiya avava sāda, ringkei, okthuikei, kala Khristali yangkāda, Khristawui vang arui, akhama, khanaothuma, katang eina tangda ringda leilakha, Khristawui vang kharinga miphu avava ngasālāka ithumli ngachonmilu, somilu. Ithum Khristawui leikashi chili ringrumkei. Arui atam pung hitharan, Lanai Baptist Fellowship Church wui vangla seihā sāya, members bingwui tungli somilu. Yaokahoma sāda khalei Reverend Matthew Mungwui tungli, preiwui tungli somilu. Yaonaobingli leishilāk eina, homtheilāk eina homshap khavai, kala chili katom khavai da ishi associate pastor na arui ngathor matuimida lei. Awui tunglila Varivara nawui manglāwui thao chi neomida, ana matui kashok tui saikora Varivarana maikā khavai, nawui ningyāng khavai ngasāngasakmilu. Yaonao members kachungkha nali ngavapmeida, nganaimeida, Khristawui vang sāra da nganingkakhui atamla ngasāngasakmilu, kasomilu. Ningshilāk haira Varivara nali, ithumna ngakaokahai, pokahai saikora hi Khristawui ming singda khangakaowui vang nana khuisangmilākra, shitsangchaowa. Amen. Matuimena pheisin sāpai khavai kathara tui pāngarumsa. Romnao kapikasang 8, tuizā 28 kala 31 eina haophoklaga 34 eina tangda. Romnao kapikasang 8, tuizā 28 kala 31 eina haophoklaga 34 eina tangda. Ithumna theikaji Varena iwui kharin leida hokhui kahaiya, ali leikashibingli ana ot saikorali kaphā sārumchinga. Chithākha ithumna hili khi hāngpaira? Vare hi ithumwuina chiakha khipāna ithumli yangshirara? Anaomayarali mashivamla ithum saikorawui vang chikatmiakha ithumli ot saikora khalem eina mamimarala? Varena kapangkahaibingli khipāna khayonmira khala? Athumli Varena mashungmi kahaina. Kachikathāna ithumli yonna da hāngshaprala? Thimihailaga ringshok kahaiya Varewui yāvak pamda ithumwui khayon pomida khalei Khrista Jishunala khayon mamimara. Hi Varewui tuina. Pastor wui atam khuimi kahai, kala Bible pāmi kahai, nani ningshi chungmida leiya. Arui ithumna hanphut laali KL number 97 hi ithum khuinan hanmida khayākshi ningkā ithum sangumpai sāsa. KL number 97. seihā sāsa. Reikhamataiya, tharkhamatheng, lukhamashan leikashi makhavāta kasā Akhava Varivara, atam kachida ithumwui vang nana phaningmida, ithumli ngākmida, yangsangmida okthui khangasakwui vang ningshi. Arui atam pung hitharan Proho, khangazana i nawui khutlai akha sāda nawui kathara hanphut hili nganinghaira. Kala nganākhuikida khalei ithum saikora ina khamatuila, khanganāla, mathālāk eina nganākhuilaga nawui manglāna ngachonkhami manga eina ithum nganākakhui chi ithumwui mirinli ringshap khavai khangachonmilu, kasomilu, nawui ming tekmatei khavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Cho, pammiru. Aja kumwui Christmas Advent season haophok haira. Sunday mayonrāda lei. Christmas wui program kathāda leili do. Kang hi sāra, hi thāra, hi lora, chungkha phaningda leira ko. Budget la masāli do. Pheisā hiyākha tāra, hok hiyākha shaira ishi, hoklei hiyākha zangra, haophok haira. Tao achon thang eina haophok haina. Preikhar, shimkhur, athei asā, longnao, yarnao, fellowship, kachungkha rang haophok haina. Ichichā khalatta mayarngarā. Party sākhuira. Yang, chi mangkhuira, shaikhuira. Ichila leisāpai. Yang. Ajakum hi USA na hāngki thāda. Ashina project sākina athumwui poll khui jina. Laga hāngda khalei ajakumli USA li $1 trillion spend sāra ko Christmas li. Chi travel wuila zanghaira, lumkharao phasā khangarum, gifts lokhami zanghaira. Mi akhana $1,000, $1,007 tāra ji, chi Gallup poll vāshina kahāngna. Iya, shili thāda shitsang. Vareshi rāshi sāra jina. China, pollster bingna kahāng ko ji. Laga $1 trillion hi India wui pheisā einava 1 lakh crores rupees. 1 lakh crores. Rupees 1 lakh crores ko. Mati om di jong. Chiyākha tāra ko iramnaora. Thik tāra pai. Apong ani anang kachungkha eina Christmas mayonda ngarānda leira. Kha ithumli leishikhamiya, ngatangkhamiya, huikhamiya, Varivara mamalaisa. Awui naoho naotong chi chihorai. Moreiwui eina ngatangkhui khavai, chipeewui pāng eina ngatangkhui khavai. Chieina ajawui Christmas hiva ina pongai ithum saikora i zangda, nali Varivarana mikahai atam, mikahai lan, nawui talent, nawui sāshap pangshap chi Varivarawui vang chikatsa, misa. I zangda pongaina. Ithumli awui naoho naotong chihorāda ngatangkhuimihaida lei ko, nawui vang, iwui vang. Chieina Christmas hiva, Christmas wui kakhalatva khi jiakha, Varivarana ithumwui vang ngasāhaowa. Ava 100% tongkora, ningtonglāk eina Varivarava iwui vang, nawui vang phaningkhamina. Christmas atamli ithum chi mamalaihaisa. Kakhalat khaleiya, Varivarana ningyāng khaunga Christmas nitrei khamayon atam sālāksa. Paulwui chithina, Romnaobingli kakapi chithi. Naongalāvana mathālāk eina pāmihaira, ningshinai. thingmanglā ningshinaire. Paulwui shitkasangli Vare seihā kasāda, ana kapikahai chithi, Vare seihā kasāwui phap katā, Varivara, naomayara, Manglā Kathara, Varivarawui otsak phap katā, awui phap katā athishurda, Varivarava Varivara kho. Varivarawuili leisera. Varivara hiva atamnala manaraimanei, chakanala manaraimanei. Varivarava sāshapser kaji, omnipotent. Varivarawui vangli masākharar maleimana. Varivarava theiser kajinei. Varivarava apam kachida lei. Aruila USA li atam hitharan horzakda USA lila khi shokli, khi sāli, theiser. Miphu avuvu. Phaningra. Chi Varivarana sā phaptā jino. Varivarava kasā khavā Varivara, okathui apuk apak kasā. Tongkha kasā khavā Varivara kho, ana yangsangmida khalei kho. Varivarava yangsangmida lei okathui, apuk apak ana sākahai, sāyur sāyā. Yang kaphung kaphā, kongrei kongrā, yirei, katongkha sāyur sāyā, katong hi ana sākahai ni mikumo. Ava theisera. Khikha mamathumano. Paulwui phap katā chino. Kha morei kaho chi rāshunghaowa. Adam eina Eve na Varivarali ngakai kashiwui morei chi ithumli manhaoda, chiwui khonshat chiva tangkhamang, kathi kaho. Yang, ithum khalatta makankhui kharar, apong akhamang chi awui naoho naotong kazingramwui eina chihokharā, Jishu Khristali ngatangkhui khavai. Ana chihorāda Jishunala Varivarawui kakahao ana hi sāra vāra da ali chihokharā, ana sākhui kahai apuk apakva, moreina romkahai chi kharākhui khavai, ningkhānmi khavai, chipeewui vang eina, moreiwui vang eina, kathiwui eina kankhui khavai chihokharā Jishuna ungshung ngasaka. Kala ithumwui kharing kharak leida khalei hi, arui nana ina leida khalei hi kakhalat khaleiya ngasā khavai Jishuna rāthikhami. Paulna chi phaptālaga arui letter chi pida. Chieina Romans 8:28 chi, Varivarali leikashiya, Varivarana kapangkhui kahaiyabingwui vanga kashok saikora chi phākhavai lei. Chiko, Varivarana kapangkhui kahai, Varivarali zangkahaiyabingwui vanga kathi kasā ngaphanglala, ringkaphā atamluno, nawui mirinli ayur ayāyāva ngaphangkahai saikora nawui experience, nana mazap kahaiya kashi kaphā saikora chila Varivarawui atamli, awui pangshapwui lungli, awui asak avātwui lungli phākhavai lei. Kachino. Kachiwui vang ithum Jishu Khristali zanghaoda, Khristali angayung sikhuilaga ringhaokada, ithumli khipānakha mayomrarmanei, machipatrarmanei. Ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista ringkahaiya Ava, ithumwui vang atam kachida Varivarawui wungpamkhong, kazingramwui wungpamkhong yāshong pamlaga ithum vang seihā sāmida lei. Na i khalatta mang maokthuiluimanei. Kha Khristana okthuida khaleinei. Achonthangwui message chi chinei. Paulna kahāng chi. I Khristali ngasoda iwui kachama mirin chi chithithaira krush tungli. Iwui kachama mirin chi thihaira kho, iwui morei katonga Jishuna thungmihaira. Krush tungli ana thikhami chili chithithaira, ana ringda khalei hi i maningluimana kho, Khristana kharing kho. Iwui vang thikhamiya, ngatangkhamiya, amanglā chihokhamiya, chikatkhamiya Proho Jishu Khristana ringda khaleinei, ara i Khristawuinei. Chieina Paulna kahānglo, iwui vang ringlala Khristawui vang kharing, thilala iva Khristawui vang kathi. I thihailala iva kazingram haora. Nala ila chinei, Paul thāda Khristali zangda, Varivara khipā kaji Khristawui mangā eina ithum phaptāda, manglāna ithumli kasat khami, chithei khami chiva athishurda kharing china. Ithum mamalailāk haisa, Jishu Khrista ithumwui mirinli active sākho. Christ lives in me. Christ lives in you. And he is active. Awui manglāna nali ili ringda leida. Chizimiki kaji, thānmiki kaji, ngakuimiki kaji, pangshapmiki kaji. Chieina chi shākhi chi khamina. Ithumli khipānakha yuikhavai maleimana. Chipina yuikhavai maleimana. Chipina shichinlaga nali ili yangkashe china yuikhavai maleimana. Kala nawui darkar kasā, iwui darkar kasā chi Varivarana mamimara, machilākmara. Khani yanglu, awui naoho naotong chikatmilaga nawui darkar kasā chi ana vātmira da va. Nali ili Khristawui lungli zangda awui pāngthem avava sākhavai ana somikahai ko. Ithumwui ngachaili, kachithāda ana doctor sāda lei, kachithāda ana ojā sāda lei, kachithāda ana driver sāda lei, kachithāda ana thangthang mistri pheisā zatda lei. Yao, jugalina sāda lei kachithāda ana. Kha ithumwui akhava, ithumli semkakhuiya, ngatangkakhuiya Varivara chi akhana. Khrista huikhamiya chi akhana. Ana ithumli ngatei ngatāda, ithumli pangshapmi, somi da ko. Chang, iwui vang thikhamiya Khristawui vang, ara awui vang ringki kajina. Aja Christmas khamayon hili ithum chi thukmeida theisa. Na i accident eina rāokathui maning ko, Varivarana sāvai khavai lei ko, awui program lei ko, sempingmi lei ko, ithum mamalaisa. Nana yaronao akha sāda leikha, ngalānao akha sāda leikha, ngalānao akha kasāwui, yaronao akha kasāwui, Khristali angayung sukhuilaga kharing, kahor, pangshap shokngasakda de. Question pava nana kayākha horsangda Khristawui vang ringni, ningyāng tongtingda ringni, hi ko. Chang, nawui sinā lupā, kashan kachon khavāt chiwui vangna manganglu, Khristali polu. Nawui darkar kasāna maningla, ngalānao sāda khaleibing, yaronao sāda khaleibing, i phaptāi. Ira yaronao sāsai yo. Kashan kachon malakri ngangnakde, ngangpai. Darkar sāi, maningla. Kachina khamataiya maning ko, nawui wuklung ko. Khristali mikahai wuklung. Khristana kapam, pamkapaiya wuklung kathar. Chang, chi darkar kasāna. Chiwui vang ning chi, ajawui Christmas hili wuklung kathar eina i leikashinao phākhuira. Chang, ta masāsei. I rāraira, i phuthuikhavai sāphungra. Masāsei. Khristali zanghaoda Khristawui timing, Varivarawui timing, chipa chi honthusei, wuklung kathar eina. Varivara nawui kaphaning eina vaimilu. Menglāmangli kahāng maning ko. Ithum gaharnaobing, preinaobing, khararnaobing ramra khalei iwui timing eina, iwui vang chithuikahai ma ko. Kha ithum Khristawui vang ringde. Maningla, Varivarawui vang kharing ko, ithum mamalaihaisei. China, ithumli masimsai ngasakmalei. Darkar kasā chi ngarumsangmira. I hāngga, preikhar sāda khalei hina, chipina panglāk eina ot sāki kaji, ngalā khuikhareoda, phuthuikhareoda sāphok haoda. Shimkhur kaikhavai, awui eina tākhavai. Preikhar sāra da hili tuingashit khuikahai chi, chi naniwui vang, kha mataimeida Khristawui vang de, for Christ. Maningla, Khristali alung chizanlaga, khamakanga Khristawui shimkhur semkakhavai, Christian family semkakhavai. Chieina, panglāk eina chipina ot sāda khalei khi, preikhar hi ningtongda maleishi khangasak. I kaji. Chieina Bible li rinshida eina Varivarana awui kakahao ningkachāng hithālu da kapikahai chi. Preikhar leishimano phungne. Ngakum katharlapai, zingkum phamhāng kumkhailapai. Chong. Gaharana preivali saklāk eina kasā. Lumtir eina kasā. Kapāng. Kapāngwui room maleimada cho. Vareshi shakzat. Vareshi preikhar. Mashakzāsāpai, shimkhur khani zanglaga, mayāmingarokda Chennai sāla, ara preikhar sāhaiakha, Vareshi preikhar ho, kapāngpai. Shimkhur preikharli, manglāli ningzan sākahai phunglaga, naongarāli ning suitā ngasaklaga, Varivarana maringsakhai mirin chi ringsakhao jida. Ithumpana, avāvana. Gaharana preivali sheba masā, maleishithei, naongarāna khi shikhui tamkhuira. Preivana gaharali makhayāshi makatom, naongalāvana naomayarana khi shikhuira. Kala chili ithum awo ayi sāda khaleibing, maknao chinao muinao zaira sāda khaleibingna makatom thei. Cho, Khrista kazang shimkhur semkaru da ithum seihā sākhami eina somda, ithum otsak eina makatom kha naongarāna khi shikhuira. Aja okathuili iram mang maning kho. Okathuili society hi mina maphaningkharar, Varivarana maningkachāng, ningkakachai otsak khayā shokda khalei. Kathi kasā luno, shuikhangashai luno shokda khalei, kachi eina haophok to. Shimkhur eina haophok te. Shimkhur kaikahai eina. Vareshi kaji kho, Vareshi shimkhur mathāda makasā eina haokaphok kho. Ithum, iwui vang dok theoda, ina mangai khamang, ipreivana ili khayāngkapai leida. Shanaona khi hāngkapai leida, shanaona khamashung tuila, matuila makhui. Nimra, marakhali shanaonara theikhami lei kho. Mayarnao mangla mahāngda. Ina hi ponghaira kha, iramnaobing. Preikhar sāhaiakha, kashap eina tangda, paklaga mapam. Ye, marar phut. USA li, Varivarana khamong shomida 1992 li, i, July li, chiyāli, nao mati horhailaga vāhaino. Kachāng tharuk vākapam chi chothaoda. Naongarāli leikashi. Classroom li pamlura, naongarā zanghaiakha, thāda manganāpailu jida. Naorila leishihao, preivali mi kasā chi kasāna no. Ina pongai, katongli kapona iram shimong aruihon ot sāhaida, kara chili ot sāhai jida, pheisā kachungkha samphanglapai. Sinā lupā hina maning kho. Akhama nao chi shoikahai chitharan, naona resent sāhai, naona shāngmāhai chitharan, ishāvana ili nganuilakha mayangmana. Ishāvāna ili nganuilakha mayangmana. Pheisā tānzathaora, maningla. Nana Mercedes sāhaola, RCC building story phangā sākala china ringkaphā makhuirāmara kho. I pongai. Aja Christmas li pongai. Tangkhulnao vāshunglu kachungkha yangdalei, Tangkhulnao. Aruihon preikhar paklaga, nao khanganuinaobingli, ayao nangnaolaga, ava avā ot sākazatdalei kho. Chi Varivarawui ningkachāng maningkho. Family jiakha, preikhar chi akha sāhaira, naomarāranglakha akhana, kathāla ani mapakpai. Shipai sāhaiakha otpamna masāpai kaji masākapai, chang otpamna masākapai lei kho. Ot sāhaoda, chang, chi ithum phaptāsa. Maningakha, preikhar ngateida kapam chi masāmilu. Ina hāngki, Jishu leiyo. Jishuna mahorhailākmana. Thāda ina chi mik khangapeo khaniwui khararchan hāngngai jino. Pheisā saklapai. Jishuli ngaora. Darkar kasā chiva ana mavātmimara. Kha nana henmeida shichinngaiakha nana want. Nawui kakahaova i lupā crore khuisangra. Shim hithāda sākada da, Varivarāwui ningkachāng pa maningla. Phutuikahai, ngalā khuikahai akha sāda, chang shimkhurwui vang mayangla. Katei pali, sinā lupā lanli, ningshai thuiakha. Chang cheva khangatei kho. Kha Varivarāna retsangmikahai leiyo. Varivarāna retsangmihaira ina, iwui sāra kaji lei. Ngakai kashi chang. Varivarāna sāngasakngai makasā. Kha ithumva, Vareshi sāthuihaokida, we live for Christ, for the Lord, for the sake of Christ. Chieina i ngalā khuiakha, i preiva naongarāwui vang makaphaning sāpaimada. Nimra. Ina church lupā lakh 3 mikhavai sāra kha naongarāli mayangsangla chi masāpaimada, yong thāda yu. Naongarāli yangsang chieina. Ina pongai pa, iwui phap katā. Ti. Theikakhui shitkasang, iwui experience hi, Varivarāwui kakahao mirinli kharing chiva, darkar kasāwui athishurda ringki kajina. Kala nali pangshap mikahai, somikahai chiwui athishurda ana shichinkhavai. Nali awui khutlai sāda shichinkhavai ringki kajina. Chiwui lungli nawui darkar kasā chi ali ngakaolaga ana mavāmimara kajina. Nawui ningkachāng katongva a mamimara. Kha nawui darkar kasā, ana nali shichinkhavaiwui darkar kasā chiva ana mavātmimara kho. Matthew kapi kasang 9wui 32 chili, kachiwui khararchan chi, mi khangapeo khanina. Now Matthewwui khararchan chi, Jishu kānrāra, rārāra chieina, Davidwui naomayara, inili khangachonmilu da ngakaoda. Mibingna, "Ei, makhon zālu," da anili kharar. Makhayā sirākla chang, kha ani khanina pangkhangai pangda ngakao ho, manglāna ani khanili zangmihaoda, Jishu khipākhala chi thei jino, aniva. Manglāwui wuklung eina khangakaona aniva. Phap katā chieina ngakaoda. Chieina Jishuna atam khuishok anili ngasāmlaga nganāyo. Naniwui vang, "What can I do for you?" Jiko. Ithumwui huikhami apro Jishuva jiko. Nawui vang khi sāmira? Naniwui vang khi sāmilu jikhala? Anina ngahāna, inili, iniwui mik rakngasakmilu, mik theingasakmihaolu. Jishuna lumashatlāk haoda. Jishuna atam khuishok anili sāchi jo. Pokazā khikha, society li khikha makhaning kachāma khani chili, ana mik sāzimilaga, aniwui mik rakngasakhaowa. Point va ithumna phaptā chi, aniwui darkar sālāk kahai mik ngapeoda khalei chi rakngasakhaowa. Anili tongkoringasakhaowa. Mikumo akha mirin ringkhavai. Ani ringphānaowa. Jishuli shurhaowa. Ani Jishuwui thi shurhaowa jida. Chiwui kakhalatva Jishuna ringngasakngai mirin chi ani ringhaowa. Jishuwui vang shākhi khami ava sāda ringhaowa kajina. Ara hi point va hi kho. Nawui iwui darkar kasā lei kho, sinā lupā rapai, darkar kaji kho. Ningkachāng maning kho, darkar. Want eina need hi distinguish sāshonna ithum. Nawui darkar kasā chi, lairik katamnao akha sārapai, leikhalongnao akha sārapai, darkar ngateitei sā. Ava avā akha sāda chang, darkar kasā athishurda Jishuli khangakao chitharan, ana ngahānkāmira. Mi khangapeowa khanili ngahānkākhami chithāda ngahānkāmira. Ithumli ngatangkhami apro Jishu Khrista chi chingda. Nawui iwui darkar kasā, manglāwui darkar kasā, manglā kahui samphangkhavai, nawui mirinli kharing kakhalat leikhavai ana rāthikhami. Chimang maningla, chieina ngasoda nana Proho Jishu Khristali khuisangda Varivarāwui nao ngasāhaiakha, naongalāva, naomayara ngasāhaiakha, nana zingkum 100 ringvārapai, 50 ringvārapai, 30 ringvārapai, chiwui lungli nawui phasā manglā ning darkar kasā katongkha ana mira. Kha nana poki kajina, ngakaoki kajina. Kala nana awui sokhami chi shānkhuihaoda awui leikashi chi nala ngavamkhuida, yada khuida, ali leikashi, ali leishi phunga. Kahāngna phungra, otram ngathara. I machilui jida, Khristali zangkahai ithumli mamalailāk haisa. Mai ithum morei phungser kho, makashungser, achichāna teoda marakli, ya, ireva ngakai kashenna, mi mahāngla, gaharla mahāngla, preivula mahāngla. Yong ithum wuklung eina morei kasā lei, ngathumda. Chieina, ya, iwui ya mangahānkāmi marak chi lei di chong. Kala, Varivara hi, Khrista hi, kayākha matai, chui matai, Paul thāda matheikhavā leida. Kha ithum Paul thāda theivāsei jino. Paulwui theikhavā phap katāli, Vareshi akha sāda, Varivara hiva, God is God. God is all in all. Christ is all in all. Christ is omnipotent. Christ is omnipresent. Christ is omniscient. Christ is immutable. Jishu mangacheimana. He is my Savior. He is the Creator. He is the Sustainer. Nganao khamiya, yangsang khamiya, ne da nana ina phap tāakha, chiwui phap katāwui, theishing kakhuiwui hamkasang. Chiwui athishurda nana Jishu Khristali ngasunhaiakha, kayā hāngtheira. Chiwui vang eina, pao kazata Paulna Khristawui vang kharing chi chino. Khrista kapākhala, khipākhala, kala ina Khristawui ngasāhai hi kakhalat khikhala kaji phap tālaga ring kajino, thang kajida. Aja Christmas hi ithumli chi kasirda khalei ko. Ilila, nalila. Khristali theishingkhuilaga Khristawui vang kharing. Ana iwui vang thimi kahai, chikatmi kahai, iwui vang rā arui ana phetmida khalei. Kazingramwui wungpamkhong yāshong pamlaga, nawui vang phetmida khalei, seihā sāmida khalei. Chithāda, nana ina okathuili ringda leilaga, Khristawui vang ringki kaji. No? Mamalaihaisei. Chieina ithum Khristawui kahāng khanganā. Ngasotnaolila yangkashila leishi kashap. Leishiki kaji. Kakahao kho chi. Ithum akha eina akha leishi khangarok. Chikat khamiwui leikashi. Ai, i mazāla na zāthur joida. I thailāk eina leidalei akha, yang hanshai phālāk eina table li pamdalei akha, nawui ngasotnao rākahaina, okkhamishi marāakha ngayar kazā. Varivara kakahao da chi. Jishuna chithāda sāmino. Ai, i mazāla na zāhaona. Chieina iwui ngasotnao akha lei chino, Korean. Ava hina naongarāli leikashi, Jishuli leikashi chithāda azak chieina chithei china. Ava hina akui mang shai chida khai ngamai hāda akui shai, ana laksāda akui shai shai chi. Naongalāvana rarkahai chida naongalāva hina, ara mirin sāpaihaowa, kashānghaoda, naoda rarkahaina, avali akui zangmi chi, phazālaga. Chieina ava hi maringphāthu chida. Ya ava, kathā kahaina akui aja mashaingai jira chieina. Khiwuivang eina na mashaingaithu to, hāngi chi. Avana hāngkahai chi. I nathum nganuilakha, i khaiwui aphi chi shaingailākda kha, ina akui kashai, ina akui shai, nathum mashaithei mara. Aphi shaiakha, chieina ina akui chi kashaina. Chikat khami chang, thāda. Ava akha sāda, naongalāna aphi shaikaphā shaidalei. Kha avana akui shaikhala chi. Chapi chida, ava eina, nao chi, ya, ishāva, nana yākha ithumli leishida nganao kharmo. Arui futui kahai chili ko, shokda khalei incident by fact na hi. Chiwui leikashi chino, ithum sāda leishingarok china. Phaptāmingarok china. Ya. Preigahar sāda leishingarok chi. Shimkhur, kala ithum Khristawui shimkhur sāda. Kala chi, ili leikashi mari sāning ko. Jishuna hānga yangkashibingla sāda sālu jida. Yangkashibingla sāda leishilu ko. Ne yangkashibingli sokhami misei. Seihā sāmisei. Kathāda ngasotnao, maleishi kapai ngasotnao, or khongnainao leira. Aja Christmas, Khristawui kachangkhat nawui vang, iwui vang thikhami chi. Ali leikashi eina thāda yangkashibingla leishi khavai, somi thei khavai, mizā thei khavai, mimang thei khavai ko. Leikashi. Kala otram khangatha. Khristali leikashi chi china. Khristali otram khangatha chi, mi mai mayangla katongli otram khangatha. Leikashila, maleikashila. Nali yangkashila otram khangathamiki kajina. Kapai maningda, i kha vang sāra da kha Bible tui no hi. To live for Christ, we have to love each other, love even our enemies, even the unlovables. Maleishi kapaibingla leishiki kajina. Kala otramla ngathaki kajina. Ali kahāng khanganāna chi. Chieina ngasoda ina khanaowa sāda Christmas hi Hallelujah kaji chi. Ina Hallelujah tui hi khiwui vang eina hiyākha ningchānghao. Hallelujah kaji hi. Ya, i hili leili kho, nawui vang. Nana Hallelujah jiakha, ila hili leili kho da ngahānkāna. Ringkaphā ringkashi atam makhaimana kho, siphan zingyot makhaimana kho. Chieina preikhala, yapiu jiakha, "Hallelujah, my dear." Chang, thākha preivana, "Hallelujah, yarsho." Nimra. Zangkhatte awui tui chi vāshungda lei. Hiva theological la sā, biblical la sā, iwui mangāli tao Doctor Shimreng pamda lei, tao ngam, tao ngam jiakha, yang humrak se chi tao iti. China, ithum leishingarok se, chi leikashi tuina. Tao, Christmas hi, nawui vang, iwui vang phaningkhami. Kala kateiwui vangla phaningkhami. Chikat khami atam ngasāsa. Chithākha, kachangkhat Varivara ningyāngra kho. Ali masot khami. Chila kho ajakum, ma ini preikharni, Christmas tharuk, ishi shimkhurli pākhaina. Naongarā iniwui ara azābing chi sino. Chang, nuiserda. Akhava chon nang cham pharāi, nuimeithui chi, ara tarik 16li akha pharāluira. Ini vāzangra chi. Ini pung 2li vāzangra. Varivarana mayāmiakha, USA li. Pung 2, chiwui atam. Nathum mapi phupai nei sāra. Chithāngon pharā chi ishinao chi, ishi aranao chi pharā sāni ka, mapharā sāni khala, mapharārang sāni khala. Hili ungshak zāva shi kho. Chieina ajakum, naongarāna ra, ho, naora, hithāda rāpharāsang jihaoda, ini vāhaora da. Nathumli leishilākla shin kapākhao jimna chang. Varena mayāmiakha, January 14li ungkāraora ini. Ang? Chieina, seihā sāmiro, seihā sāmiroksa. Nathumwui program, Christmas program ringphāmeiranu kala ungshung vāshungmeiranu. Kha matailāk eina ina pokha, i zangda, ini preikharni zangda ithum Khristawui vang kharinga. We live, let's live for the sake of Christ for the rest of our lives. Ithumwui taikahai Varivarana mikahai mirin hi Khristawui vang ringsa. Chieina, ina hi pongai ajakum, ishi Zingtun shong shim kahak kasā lei kho, William Pettigrew Memorial Hall hi. Hi Awo Pettigrew li, ai Alice li leikashi, ningyāng khaungwui anili phaningung khavai semkasā da iwui mangāli khararnao khani leida lei. Awo Amisan eina Awo Wungnaopam ani. Kala aniwui committee li zangsāser jina, mangāli zatthuikahai lei jina mo, mazingkahai chang. Theingai reu eina ot mahaophokrang kakānthuikahai chunglei jina. Zingkum maga rāngaina. Hiva ishi church vang mang maning kho. Ishi church va Tangkhul katonga, o Manipur katongawui vangna. Rākakā katongli ishi church welcome sāra. Chieina ishiwui William Pettigrew Memorial Hall hi asāmna 142 sāngda lei. Aret hi feet 400 shikha kārpai. Chieina sākā kajina, hili zangda khalei hi Sunday school rooms 15. Chinao shanao 405, 500 pamshap capacity eina semki kajina. Chili administration block, admin block da office katonga, conference room, deacon bingwui room, youth wui leihaora. Chieina ithum chaksangra, sāsangra. Top floor li multi-purpose hall da, ishi church pheikapai maning. Chieina ishi church anaoram shong, pheisanghaora pangvai maleiakha overflow wui vang fourth floor li ishiwui hall kasemra. Chieina ngasoda aja William Pettigrew Memorial Hall hili ngarumda khalei pastor's quarter, nathum thei pastor quarter maleimana ko. No? Kala guest house semki kajina. Khami shimāra zangvai. Ishiwui estimate sāda khalei hi, ishiwui budget hi crore 10 na, nathum shālala hi kateowa project maningmana. Chieina saikorali pongai rimeithuida seihā sāmilu, kala somilu. Kala ishi church, ishi chiwui vang semkā maningakha, ishi church hiva capital hill leida khalei maningmara Ukhrulli. Chieina khu katongawui vang, akhama Tangkhulwui vang sāra. Chieina seihā kasā milu. Yang, kala Christmas atam hili, matailāk eina ishi members bingli pongai. Kala Varivarana kasatmida mi kachibing sharuk khuikharai. Matailāk eina ishi church members sacrificially misei. Khristali leikashiwui vang, kala Khristawui paokaphā khungkhami Awo William Pettigrew eina Alice Pettigrew li leikashiwui vang, kala khararnaobingna kahaolāk eina manglāna kasatmida sākasā da, zingkum magada khani kathumwui mamangli sāsā da Awo Ramyo, Avā Ramyo Luikham na chairman sālaga athum tākahaina. Hi ot mangā haophok eina nathumna theidalei. Seihā sāmilu, rālaga seihā kasā milu. Chieina ishi mistri, head mistri arui Willing, Halangnaona ishi Tangkhulnao mang sāda lei, mistri bingna. Nao, chieina seihā sāmilu kaji hi pongai jina. Christmas atam hiva Varivarana sailamlāk eina, ningtonglāk eina mikahai atam chi ithumna shānkhuida ari khami atam ko. Ithumwui phasā manglā, wuklung, ningyāng tongtingda chikatlaga, Varivarawui vang kharinga mipha avava ngasāsei. Ithum saikorali Varivarana somiranu. Ithum Varivarali leikashi chi ithum akha eina akha leishi khangarok. Khami shimānli leikashi, even yangkashibinglila leikashi sokhami. Nao, kala darkar sāda khaleibingli, kachām khangainaobingli, shimānda khaleibingli ithum athumli ngachonki kaja atam ko. Seihā sāmiki kaja atam ko. Kala Khristawui vang shākhi khamiya mirin ringki kaja atamna. Khristali thukmeida, chuimeida, pakmeida theikakhui atam sāsei. Kala Khristawui kapharā atam nitrei khamayon eina ngasoda Khrista kakhane latrāra ko. Akhama rānika, khanaothuma rānika matheimana. Chieina ithum Khristali ngavapmeida, Khristawui vang ringlaga ali kahona Christmas kala mipha avava ngasāsei. Have a very Merry Christmas. Varena somiranu. Ningshilāk haira ishi pastor li, ana message khamathā akha mihaira da ithum shitsanga, atam kachida ana laokhoma kasāda ithumli homiching chiwui vang church lila lumlāk eina ana haikhami hiwui vangla pastor li kachungkha ningshimida lei, awui shimkhur kala ministry Varena somiranu, kala awui journey vākida leida khalei hilila Varena somiranu kaji hi hāngngaiya. Christmas kala New Year ara atam nganailāk eina leira, khamong pheili rāningkai thāna. Ithumna 2025 wui alungli Christmas mayonda leida khalei kala kumthar rāda khalei 26 hi ithum kachichāwui wuklung kapeoda, Varena sāmikahai ithumli atam kachida yangmikahai hi ithum kachichāna seihā sākhuida ithum mahairā kahai zingkumla samphangda leira da shitsanga, kala kumthā rāda khalei 2025 hili ithumna langmeida sokhami pokhui khavai chi ithumna sāluishitsa kaji hi hāngsangngaina. Arui ithumwui kachikat atam leira, kachikat laali KL number 133 hi sāra, ithum usherbingna ngarānmiakhava, athumna zangmilunu alungli, kala kachikat seihai ithumwui Kapiramla Ruth L Shimrayna sāmira, chieina choirna thānda ithum kachikat atam hi khuikā khavai sāsa. Seihā sāsa. Sokhami khavāt makhaleiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan leikashi mangā eina ithum mikumo saikorali nana ithumli ringkhavai ngarānmiserhaiya, chiwui lungli samkaphanga lan sharuk khuishokta chikatkhavai khuirāda lei. Sinā lupā lan einala, shakei einala, hanbing hanrā einala, kala ngatei ngateida rāchikat kahai saikora hi nawui ming tekmateikhavai kala wungram reisangkhavai kasomilu da seihā sāda poli. Samkaphanga saikora hiwui vang ningshi theikhavai ithum saikorali nana ningkhamathā sangmilu. Machikatrarla khaleiyabing saikoralila ngaraikacha sokhami chi tāshungmiluishitlu da reikhamataiya Kasā Akhava Varivara Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Lan shaimikahai usher kala kachikatwui seihā sāmikahai, ningshi chungmeida mida leiya. Program hili sharuk khuimikahai nathum saikorali Vare sokhami tāshungmiranu, kala yarui rāzangkahaibing ithumna sokhami horsakta samphanghaira kaji shitkasang leiya. Kala chili machansang sāda service kupkhuihaoda ithum Kyangre Pastor chi family na leishilāk kahaiya mithainao avarep ngarānmida leiya, chieina ithum kashok atamli ithum avava chi khuishaipai sāsa kaji hi hāngngaiya. Arui ithumwui khokharumli machangsangpai khavai ithumwui khangachang laali KL number 96, kala hiwui ithumwui benediction ithumwui khayāshikpaiya pastor na sāmiranu. Choir na thānda KL number 96 yarui saikorana khayākashi eina ningkakachā sā, laa sā. seihā sāsa. Varivarā nali ningshishihai. Ithumli nana kathiwui eina, moreiwui eina, chipeewui eina ngatangkhui khavai, nawui naoho naotong, Proho Jishu Khristali okathui hili chihorālaga, ithumwui vang simasailāk eina, chotchānglāk eina rāpharāmi, rāokthuimi, krush tungli thimida Khristana Proho chikhurlila kuphaira, ngachanghaira da chizana kha, nawui ngashitmi kahai athishurda, chikhurwui eina ringshokda ringchingda lei. Chiakha nana ithumwui vang phaningkhami, chikatkhami, leishikhami, sākhami chi ningshishihai kho. Ara ithum Khristawui manga eina nawui naongarā sākahaiya ithum mipha avava, zingkum 2025 wui Christmas hili ithum wuklung ningyāng tongtingda nali leikashi eina, Khristali yangkāda, Khristawui mai yangda kharinga mipha avava ngasāga. Achikumwui Christmas khamayon hi ithum avavawui vang ngakhai khangkahaiya, nana ningyāng khaunga Christmas khamayon ngasāga. Kala ithumwui mirinli Proho Jishu Khristawui latkharā chi honching ching eina Khristali ningshailaga, chihamlaga, kahāng khanganā Khristawui shākhi avava sāda thangthang ringka kasomilu. Ningshilāk haira Varivarā, ara nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, ngakuikhami, yangkhami chi ithumwui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.